500 o eiriau ar endangered languages. Mae'n cymryd forever, seriously. Anyway, beth sydd yn up gyda Megan? Mae'n acto fel proper freak. Dim byd. Mae Megan yn weird. No offence. Mae'n cool though, right? Wyt ti fyna pryd cafodd ei kicked out of double English? Beth? Yeah, taflodd Papa airplane at Mr Hunt. Hey, better mae Megan yn gofod am endangered languages. Her thing. I mean, pwy sy'n care o? Ti'n meddwl bod pobl yn meddwl yn wahanol os maen nhw'n, like, you know, siarad lingo arall?